The blue team has scored for the first time! Cover me! Target down! Reloading! Cover me! Reloading! No mercy! Cover me! Reloading! Enemy down! Dead! Killed! Clear! Killed! Cover me! Reloading! Cover me! Target down! Nice shot! Reloading! Cover me! No mercy! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Nice shot! Cover me! spree for the blue team! Expired! Reloading! Nice shot! Cover me! Target down! No mercy! Dead! Reloading! The blue team is in the lead. Cover me! Reloading! Cover me! Killed! Reloading! Expired! Cover me! Killed! The red team doesn't have a lot of time left. Reloading!